Uill, tapadh leat a-nis. Nuair a bha mise 16 bliadhna, timcheall air 1617, fhuair mi cothrom a dhol air cuairt. Bha Aonghas gar treòrachadh, 's e a bha gar buachailleachd aig an àm, agus thug e dhan Eilean Sgitheanach sinn, cho fada deas ri Slèite. Agus fhuair sinn cothrom beagan fhaighinn a-mach mu dheidhinn Sabhal Mòr Ostaig. Agus nuair a chuir mi crìoch air an t-siathamh bliadhna seo ann an Sgoil MhicNeacail, rinn mi air Sabhal Mòr, agus chuir mi seachad dà bhliadhna an sin. Agus tha mi airson sin innse dhuibh, oir thug e piseach orm ann an iomadach dòigh, agus bha Gàidhlig agam, saoilidh mi, rudeigin meirgeach aig an àm, ach 's e àm air leth a bh' ann, clach-mhìle, faodaidh mi ràdh, nam bheatha, agus an uair sin bha mi ag obair anns an Eilean Sgitheanach airson beagan bhliadhnaichean, agus thàinig sinn, phòs mi, thàinig sinn a Steòrnabhagh, agus bha mi ag obair airson timcheall air 5 bliadhna air taobh siar Leòdhais, eadar Centre Chalanais, bha sin ga thogail aig an àm, agus na Gearrannan, far a bheil na taighean a chaidh a leasachadh bho chionn bliadhnaichean air ais, na taighean dubha. Ach co-dhiù, bha e feumail gun do chuir mi seachad dà bhliadhna ann an Sabhal Mòr. Oir bha mi a' cleachdadh Gàidhlig fad an t-siubhail, agus an uair sin bha mi a' faireachdainn gun robh Dia gam ghairm a dh'ionnsaigh na ministrealachd. Agus bha mi a' miannachadh a bhith nam theachdaire, nam mhinistear, bha mi a' faireachdainn gun robh Dia gam ghairm airson an soisgeul a shearmonachadh. Agus chaidh mi an uair sin agus chuir mi seachad dà bhliadhna ann an Colaiste Chaisteil, rinn mi degree ann an Rural Development Studies, agus a-rithist bha sin feumail dha-rìribh, oir às a sin chaidh mi cho fada deas ri Dùn Èideann, chuir mi seachad trì bliadhna air meadhan Dhùn Èideann, Colaiste na h-Eaglaise Saoire, the Free Church College, agus nuair a chuir mi crìoch air sin, thàinig sinn mar theaghlach air ais a Leòdhas. Chuir sinn seachad seachd bliadhna ann am Barabhas, bha mi nam mhinistear an sin, mus deach mo ghairm, fhuair mi cuireadh a thighinn gu Loch a Tuath, gu sgìre a' Bhac. Agus tha mi air a bhith an sin nam mhinistear airson sin faisg air trì bliadhna. Nise, dè a ghnothaich a th' aig creideamh ri Gàidhlig? Dè na cothroman a th' againn anns an eaglais a thaobh Gàidhlig? Uill, iomadach cothrom, saoilidh mise co-dhiù, gach Sàbaid, tha mi nam mhinistear agus tha mi a' searmonachadh ann an Gàidhlig, agus aig meadhan-latha, madainn no feasgar na Sàbaid, bidh sinn ri cruinneachadh agus bidh seirbheis Ghàidhlig againn. Ach bho chionn seachdain air ais, chuir mi seachad leth-uair a thìde aig stiùidio Rèidio nan Gàidheal, agus bha mi air searmon ullachadh agus air tighinn a-mach air Rèidio nan Gàidheal, air na prògraman a chluinneas tu air feasgar na Sàbaid, madainn na Sàbaid, feasgar na Sàbaid, oidhche na Sàbaid. Dèanaidh mi dearbh aig amannan, bidh mi a' dèanamh Smuain na Maidne air an rèidio, agus bho àm gu àm, ma tha càil a' dol a tha inntinneach, 's dòcha gum bi BBC Alba, am prògram naidheachd an latha, airson beagan fhaighinn a-mach mar a tha a' dol, agus ma tha Gàidhlig agad, tha sin gad chuideachadh airson conaltradh a dhèanamh agus beagan innse mu dheidhinn na tha a' dol anns an eaglais, no air feadh na sgìre. Tha tòrr chothroman ann cuideachd nach eil airson a bhith an sàs ann an diofar ghnothaichean co-cheangailte ri òigridh. Tha tòrr clubaichean againn a' dol ann an Eaglais a' Bhac, agus tha e feumail dha-rìribh ma tha Gàidhlig agad, ma tha cothrom agad a bhith a' dol, mar eisimpleir, dhan an sgoil, agus beagan fealla-dhà còmhla ris a' chlann, agus chan e a-mhàin sin, ach anns an eaglais fhèin, bidh sgoil Shàbaid againn, agus bidh co-chomann againn leis an òigridh, agus a-rithist tha tòrr dhen a' chlann a tha a' dol tro foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, agus tha sin a' ciallachadh gum faod thu a bhith a' bruidhinn riuthasan ann an Gàidhlig. Chan e sin a-mhàin, bidh mi a' dol a-mach, tha cuid a' smaoineachadh nach eil ministear ag obair ach aon latha san t-seachdain, dìreach Latha na Sàbaid, agus gum bi e a' cluiche golf air Diluain 's ag iasgach Dimàirt. Ach chan eil sin fìor. Tha a h-uile duine a th' ann, saoilidh sinn, ag obair gu cruaidh an-diugh. Chan eil e gu diofar dè an dreuchd a th' agad, tha a h-uile duine a th' ann an sàs gu cruaidh. Ach glè thric, bidh mise a' dol a-mach dhan a' choimhearsnachd agus tha cothrom agam a bhith a' conaltradh gu h-àraid, 's dòcha, ri seann daoine aig nach eil cothrom tighinn a-mach dhan eaglais. Agus a-rithist, ma tha Gàidhlig agad, tha sin feumail, agus ann an iomadach dòigh tha e deatamach. Agus tha, 's iomadh cothrom a tha far comhair, càit an deach Colin George? Chan eil sgeul air, ò, tha e aig a' chùl. Uill, 's e Crìosdaidh a th' ann an Colin George, agus chì sibh an liuthad cothrom a th' aig Colin. Duine òg agus tha e an sàs gu mòr ann an iomadach rud, agus tha e a' faighinn cothrom a bhith an sàs ann an iomadach gnothach inntinneach agus cothrom aige a' Ghàidhlig a chleachdadh. So, mar sin, chan eil sin ach beagan mu dheidhinn a bhith an sàs anns an eaglais mar chlèir, mar presbytery, tha tòrr a' dol a thaobh obair òigridh. Agus tha sinn fortanach oir tha co-dhiù ceathrar no còignear a tha an sàs aig a bheil Gàidhlig agus a tha a' cleachdadh a' Ghàidhlig ann an iomadach suidheachadh. So mar sin, dèanaibh ur dìcheall a' Ghàidhlig a chleachdadh, oir tha tòrr chothroman far comhair. Chuala sibh bho aon mhinistear mar a tha na cothroman a th' agaibh a' Ghàidhlig a chleachdadh, agus tha sibh air beagan a chluinntinn à ministear eile. Agus tha mi an dòchas gum bi sibh air ur misneachadh an-diugh airson a' Ghàidhlig a chleachdadh à seo a-mach nar beatha. Tapadh leibh.